මෙම මහා අනුභාව සම්පන්න ඇනවුම් පිරිත් දේශනාව ශ්‍රවණය කිරීම තුළින් ඔබ සියලු දෙනාගේ නොයෙකුත් බිය උපද්‍රව රෝග දෝෂ අන්ධකාර සියල්ලක් දුරු කර ගැනීම සඳහා හේතු වාසනා වේවා. සියලු දෙනාගේ ශරීරවල පවතින සියලු රෝගයන් සමනය වේවා, දුරු වේවා. ඔබට නිරෝගී සම්පත්තිය, දීර්ඝායුෂ සම්පත්තිය සැලසේවායි ප්‍රාර්ථනා කරගෙන ඇනවුම් පිරිත් දේශනාව ශ්‍රවණය කරන්න. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Ye santā santacittā tisaraṇasaraṇā ettha lokantare vā, bhummā bhummā ca devā guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā, sabbakālaṃ ete āyantu devā varakanakamaye merurāje, vasanto santo santo sahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmuno, yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ, sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā, pamādarahitā hontu ārakkhāsu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā, sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano, anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-kukkura-ahi-vicchika-maṇi-sappa-dīpi-accha-taraccha-sūkara-mahisa-yakkha-rakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo, dasa upapāramiyo, dasa paramatthapāramiyo, pañca mahāpariccāge, tisso cariyā pacchimabhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ navalokuttaradhammeti. Sabbepime buddhaguṇe āvajjitvā Vesāliyā tīsu pākārantesu Tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā Ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā, koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā, yassānaṃ paṭiggaṇhanti yañca Vesāliyaṃ pure, rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ, khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Taṇhaṅkaro mahāvīro medhaṅkaro mahāyaso, saraṇaṅkaro lokahito dīpaṅkaro jutindharo, koṇḍañño janapāmokkho maṅgalo purisāsabho, sumano sumano dhīro revato rativaḍḍhano, sobhito guṇasampanno anomadassī januttamo, padumo lokapajjoto nārado varasārathi, padumuttaro sattasāro sumedho aggapuggalo, sujāto sabbalokaggo piyadassī narāsabho, atthadassī kāruṇiko dhammadassī tamonudo, siddhattho asamo loke tisso varadasaṃvaro, phusso varadasaṃbuddho vipassī ca anūpamo, sikhī sabbahito satthā vessabhū sukhadāyako, kakusandho satthavāho konāgamano raṇañjaro, kassapo sirisampanno gotamo sakyapuṅgavo. Tesaṃ saccena sīlena khantimettabalena ca, tepi tvaṃ anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Tesaṃ saccena sīlena khantimettabalena ca, tepi tvaṃ anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Tesaṃ saccena sīlena khantimettabalena ca, tepi tvaṃ anurakkhantu ārogyena sukhena cāti. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññaṃ taṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu lokasāsanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññaṃ taṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu lokasāsanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññaṃ taṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu lokasāsanaṃ. Devo vassatu kālena sassasampattihetu ca. Peto bhavatu loko ca rājā bhavatu dhammiko.